Hata. Iɛǧeb-ak akka? Hat. Ha. Ay, aḥeqq Ṛebbi, ur yewwi dderz deg uɛebbuḍ. I tura kemmini, d lmakla kan i tettɛassaḍ. Hem, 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 hem. Ay, ma tesɛedday un petit peu! Hey! I tura kunemti ur ttaǧǧamt ara ad ṭṭseɣ. Tqelbemt tiyuzaḍ. Azekka mi. Ḥusin! Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i Ḥusin ad tt-ifru. Ḥusin, axi kkes ameẓẓuɣ, awer tuɣaleḍ. Yettyaḍsa. A tubbit, a tubbit n uɣrum, ḥemmleɣ-kem am uqamum. Yezmer teffeɣ ma tečča. Ay, wwiɣ-am-d lkaɣeḍ ṣṣut. Telber. Atan ṣṣerf-ik ay argaz lɛali. Ṣaḥit a Lḥaǧ Caɛban. Tfukem akk annect-en? Kulci yedda. Ṣaḥa-nwen, ṣaḥa taɛebbaḍ-nwen. Ana, Rebbi, hata acu bɣiḍ ad d-. L'avocat. L'avocat. Kan? Allah, ha. Un, deux, trois. Aya, aya, aya. Tuli cwiya la tension. Attention. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Iqeɛɛed uqerruy-iw si laẓ. Ur ad yebdi wass telluẓeḍ. Ḥuriya, kker a yelli-k. Mimi. Arḍ melmi ad zewǧeɣ? Bien sûr, ḥala. Acu zewǧeɣ, lḥaḍara. Gid lexmis, nsiɣ i wekris. Ulac uɣilif a Mḥend, baba-neɣ d adda kifkif. I tura teẓram ɣef wacu d-nruḥ? Teẓram? Ihi nekkini ad ruḥeɣ ɣer Ḥusin, ad tt-yefru Ḥusin. Atan ihi, tameddit-agi ad d-nejmeɛ dagi, ad sen-nḍegger isebbaḍen-is akkin. Aya, ssalamu ɛlikum, semḥet-iyi ma ẓẓayeɣ fell-awen, ǧaw lehna.